Moin tosamen, ik bün wedder hier un vandage speel ik wedder LS17 op Plattdüütsch. Ja, leve Lüüd, ne'e Dag, ne'et Glück. Un ne'e Staffel. Wat liggt an vandage? Un zwar en ganzen Bült. As eerstes, bevör ik anfang to fohren, mutt ik Diesel holen, dormit miene Hölpers, de vandage Masse to doon hebbt, Diesel hebbt. Wat hebbt miene Hölpers to doon? Also, een Hölper krieg ik vandage dorbi, so, wacht even, de mööt, de ene Hölper, de deit Slag 29, 30 un 39 beplanten, komplett. Un de tweede Hölper, de is för de BGA för de Maisplanten zustännig, de maakt Slag 2, 3 un 4. Un ik glööv, dor is en ganzen Dag mit beschäftigt. Also, wie geseggt, ik mutt, also, wie immer dat Veeh versörgen, denn mutt ik jetzt as eerstes Diesel besorgen. Un denn mutt ik sehn, dat ik de Silage na de BGA krieg. Un wenn dor Gülle op Feld mutt bi den Mais, dor bün ik ok för tostännig vandage, glööv ik. Also, ik hoop ja, dat ik dat all an een Dag schaff. Ja, un ik mutt noch mit Flüssigdünger. Wacht mal, een, twee, dree, veer, fief, sess, söven, acht, negen Feller mööt düngt worrn. Ja. Also, dat warrt nich langwielig. Aver eerstmal will ik sehn, dat ik Diesel krieg. Heff ik den Hänger dor achter? Ja, ik dach, wie soll. Was jetzt so'n Överleggen, wo ik nu hen mutt. Badum, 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 badum. Ja, ik mutt ganz na achtern. Ganz na achtern haben. Feld 5 schient ok riep to ween. Oh, oh, oh. Dat warrt ok na Mais. Dor kummt bloots Mais op för de BGA un, ja. So, nu mutt ik sehn, dat ik hier na de richtige Siet henkaam. Ik bün letzte Mal ja ganz blöde op de Snuut fallen. Ik glööv, ik mutt, hier mutt ik, hier is ok Utgave. Genau, dor mutt ik hen. Ik bün letzte Mal, ah, ik kumm gor nich dör hier. Ik bün letzte Mal richtig verkehrt fohren. Oh. So. De hett noch wat. De hett ok noch wat. De hebbt noch alle 11.500. Vörrut, ha. Fohr jetzt mal hier achtern vörrut. Ik heff nämlich keen eenzigen Liter mehr op'n Hoff. So. Ja, slechte Narichten heff ik ok noch so'n beten. Un zwar, jetzt is ja de Krone Ultima rutkamen un de Göweil. De kann ik op disse Koort leider nich nutzen. Un zwar, dat löppt alles. Wat is nu los hier? Na goot, hett sik ja sekert jetzt. Also, dat funktioneert alles, aver sobold ik de eersten, ik glööv, ik verfohr mi jüst. Sobold ik de eersten Ballen op de Koort heff, denn kann ik naher de Koort nich mehr laden. Un zwar, dat liggt jetzt nich an de Mod. Un zwar liggt dat an miene Koort, wiel miene Koort so vull is. Un dat funktioneert nu nich mehr. Aver dat is, heff ik keen Problem mit, wiel in poor Weken kummt ja de Porta rut un denn spööl wi de dor drop. Zwar nich op Platt, sünnern op Hoochdüütsch, aver dat is ja egentlich egal, ne? Na. Heff ik hum, krieg ik hum? Oh, ik glööv, ik bün dran. So. Ja. Ja, he word vull. 10.000 Liter geiht dat, glööv ik, ja. Ik bün ja echt gespannt, of ik dat, wat ik mi vörnahmen hebb, vandaag an een Dag schaff. Ik bün ja echt. Neegierig, of dat klappt. Un dree Lagen Veh will ik ok noch holen. Dat, wo is et hier? Ba, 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 ba. Kohbestand heff ik 50, 40 un 39. Nächste Koh in Sülm. Ik will de ja alle op 100 opfüllen un denn word jeden Dag verköfft, wat över 100 Stück weggeiht. Obwohl, bi Schape mutt ik mal sehn. Dor mutt ik togeven, ik weet noch nich. Möchtest du fortfahren und den Spielstand? Ja, will ik ja. Vull. Sauber. Denn köönt wi hier dat Törfdings hier ok noch even vull maken. Wacht mal even. Ik nehm ja mal an, dat de ok noch wat bruukt hier. Ne? Ach, mutt ik doch. Dor kann ik mit de richtige Taste afkippen. Kann ik dat ok sehn, woveel dor fehlt? Nee, de zeigt dat hier nu nich an. Mutt ik afstiegen, wa? Lololololo. 36. Na. Mutt woll ünnen blieven hier. Ik schiet de mal weer in. Oh, he is los. Goot. Kummst du dor weer, wo du vörher stahn hest, un denn Kann ik hier nich affangen oder wat? Meen ik doch, dat dat geiht. So. Dit passt. Denn kummt nu eerstmal de eerste Hölper togange. Bom, bom. Ups. Ik mutt dat Stüren noch en beten lehren hier. So. Na. Ik will dat nu mal nich so stressig angahn laten hier. Dat word noch wild genoog vandaag hier. Da, da, da. Ah. Da, da. Nummer 3, dor mutt ik hen. Nee, dit is verkehrt. Du sasst dor nich hen. He is dor tegen. Du mutt ik. Sühst du, de hett nämlich gor keen Sprit mehr. So, denn ok man eerstmal hen to tanken hier. Ja. Bün ja neegierig, of ik dor vandaag en Dag mit henkaam. Ah, ik seh jetzt 'ne Spritanzeige is op den Terminal ok dor. Seht ji dat? Dor, wo dat hooglöppt. So, Kolleeg is vull. Also eerstmal Meerstreier dran. Ik glööv, dor kann ik hier so rückwärts in. Ups. Kummt woll open. Ach, weet ik doch nich mehr, so schietegal, ja. Oh ja, un ik heff besloten, op Slag 14 de Waschhalle weer wegtorieten. Ik glööv, dat deit nich Noot, dat de dor steiht. Na. Holt. Lelei. Denn mutt de olle Bude dor wegnehmen, wa? Ah, nee. Ah, nee. So. Pardon. Un? Bloots nich dröver kippen. Ja, passt doch. Oh, de is vull. De gor nich all opgahn. De Rest laat ik dor nu mal in. De bruuk ik seker noch öfters vundaag. Wo hang ik denn nu al weer fast? Hallo. So, manchmal is ja witzig, ne? Kummt mi so vör, as wenn ik dor irgendwo gegenfohren bün. So. Bün de ganze Nacht togange ween. Bit nachts üm 3 dor mit de Hölpers. Hier nu wat to doon kriegt oder hebbt. So. Da, Nummer 4. Feldarbeit 6 Meter. Dor geiht los. Jo, dat passt. Stopp. Torügge. Torügge, torügge. So, instellen dat Ding. Seht to, alle. He is dorbi. Wo is miene Koort? Dor. Instiegen. Jep. So, ik mutt nu Feldnummer, Slagnummer, wo ik immer kaam, dor. 28. Maakt us Kollege Klaus denn wieder. Dock. So, de doot wi ok mal vull tanken. Sünst kummt de in 'ne halve Stünn weer anblöken: Ey, Chef, ik heff keen Sprit. So, he mutt denn na 28 hen. Oh, denn sünd de eersten 1000 Liter dor al weer dör, du. Ne? Ja, nich ganz. Doch, mit Binnenansicht fohren. Dat maak ik lever. So, he kriggt ok en Mehrstreier an. Nehmt wi den smerigen. Nich den schonen. Holt. 52, ja, de maken wi ok ganz vull. Denn muttst du nich extra weer torügg, wenn de Slag fertig is. So. Dor mutt wi hen. Los. Noch nich ganz, aver beten geiht dor noch mehr op in. Dat mutt nich för, au. So, denn heff ik de pünktlich üm 6 beide op 'n Acker. Aha. Dat du immer noch nich weetst, wie man dat Ding bedenen deit. Nee. So. Reicht dat? Oh, dat reicht. Oh, de geiht jetzt na Feld 28. Na Slag 28. Dor mutt ik hen. Allmählich weet ik ja, wo ik henfohren mutt, üm de einzelnen Släge hier to finnen. Un dat heff ik al lever in Erinnerung. So, 28. Tadam. Balalala. 28. Oh, bün ik al dor? Ja, so is goot. So. Ik fohr noch mit Licht. Na ja, kann ja ruhig. Passt. Ja, so. Dormit blifft dat jetzt eerstmal. Un wenn ji nu weten wüllt, wo dat wiedergeiht, oder ji jo fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes, oder Harm, wat is dor denn utfreten, denn kiekt jo eenfach den nächsten Deel an, wenn wi weer LS 17 spölen. Denn fang ik jetzt hier mit mien Job an. Ik glööv, ik will eerstmal de BGA vullknüppeln. Ik weet ok noch nich. Aver ik glööv woll, ja, dat ik dat eerst so. Ja, so, wi seht us. Bit denn. Winke.